Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi Mama, happy birthday. I miss you na. Enjoy your day. Isa lang naman ang lagi kong wish sa'yo. Yung mahabang buhay at saka magandang kalusugan. Looking forward na makapagbakasyon kami dyan kasama mga apo mo. Love you. I miss you. Mwah. Go. Manay, happy birthday. Wish me sa imo na maglawig pa ang buhay mo para haloy pa kitang mag-iribahan. As in, irayok ka sa ano pa man ang mga kapahamakan. O nilang kami na nagmamahal sa imo. Ay, ante, happy birthday sa aming pinakamagandang ante sa buong mundo. Happy, happy birthday. Happy birthday! Ay, ante, happy birthday. Basta lagi kang malakas hanggang pagtanda. Go. Happy birthday, ante! Hello po, ante. Happy, happy birthday. Love you. Mwah. Mwah. Enjoy your day. Love, love. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Hello. Madami bang handa? Sige, happy birthday na lang. Sana masaya birthday mo. Bye-bye. Bye-bye. Hi, ante! Happy birthday po! Ikaw naman. Birthday, Lula! Ganda! Oh, mama. Mama. Sabi mo. Mama. Happy birthday, ante! Love you po. Mwah. Hello Lola, happy birthday. I miss you and I love you. Wish ko lang sana makapagkakadwa tayo pa and more birthdays to come. And good health and Merry Christmas and Happy New Year to you, Lola. Amen. Hello, Ma! Happy birthday! Oh, parang si Papa lang ang nag-greet sa'yo, ah. Oh, kamukhang-kamukha ako si Papa, oh. Enjoy your birthday. Sana matanggal na yung mga sakit mo sa katawan. Huwag ka masyadong magnganga kasi, tsaka ano yun, gin bilog ba yun? Yung 2x2 sa gabi. Maraming salamat po sa mga dumalo sa birthday ng mama ko. Ma, happy birthday. I love you. Bye-bye.